dulu sehadi natotong do sukunon nami parpeyak ni inong nami sukunon nami do na berjolo hula-hulan manelu boha di hamuna hula-hulanan manelu ngapas songon di rohamuna tidak ngapas be inak si maduan di hamuna tulang nami purba pada nami di hamu pada nami na di jauh menugut tinaruh potari parindahan na susuk perlu penda tebuk di son di acara nami acara sarima dua asa berpangeduan johami tuhamuna pada nami obagat ini pangarup karena di hamuna berbusik nami jadi di hamu pada nami yang bulan nami mah di son dong ngajong-jong kami bona suhu dong baru nami baik damang mojo gondang mula dohok gondang sopa asa siajur mula-mula siajur mula topa baik damang ma gondang mula-mula di sopo na suhut tami siburian udur dohok boro nami di hamuna bangisin ni luaton na tua-tua pamareta sudema dohok hamonaran ni huta siak kami bona suhut oh idoti oh oke tang nilanjuk macam olo tuan ni gondang oh anong hupasa penong langsung wabe no tangan doin na botohon ujung na majari-jari siak kami bona suhut raja siburian jumolo marsobahami tusutuan na toro daluan na lulung na adong di hutom di hamu pande nabi asa husam wahami jo parsahalaun ni huta dohot akka hawonaran ni akka huta beda mang ma gondang soba di hami majalah horas asa hupin tahami gondang asa dilihat Tuhan dihita tiurniari dokter di pikiran asa tak kasita dekat ulot tadi sadarion ulaun sarimatua nidai nangon asa marsoba johami tuputa mula jadi na bolon sito palangin dohotano baik damang mojo gembang sotba tu amata nomor 2 di Batam. Majalah horas ulat tema di humpa nami di hamuna na dua-dua di hutot dohon dong asa huta nami hula-hula nami sudema hamu amatta raja do inatta soribada tumpe songonot di berek kamu pertanding ni acara nami ala adong nak kanik saudi tinggal songon anak ni surat mangido maaf pame tuhamuna na dua-dua di huta nami terlumobi dihita na berdongat tubuh seluhna asa dijahahot jo ria hidup singkat ni omak nami mangido hami tuhamuna seluhna naliat nalulu
Ola tema amang sila dilak kamuro dihami tiki di pergelengon di danangon. Asa hujau kami masongon jujur ngolu ni danangon. Opung sarwarta baru menalu. Tubuh tanggal sia September 1950. Berhamulia madenangon tuda amang nami nahinan opung sarwarta siburian di tahun 1972. Sian huta dai sering. Tu boru ni rajai boru menalu jala di basa-basa tuat do ianak konni dei nangon opat bawa sada boru jala anak siakangan marhasohotom mai tu boru ni rajai menurung sian huta duri pikan baru si jambu jala di basa-basa tuat do dana dinasida sada bawa dua boru jala anak si nomor 2 marhasohotom mai tu boru ni rajai boru libong sian huta subul dangarong dope dana dinasida asa dibuan hamu amang inang litang yang mu anggiat asa hatop marboru anak si nomor 3 marhasohotan mai tu boru ni rajai boru bagariang sian huta siap terbajambi jala di basa-basa tua do dinasida sada bawa 2 boru boru si nomor 4 marhamulia mai tu anak ni amang boru nami marga sinaga di basa-basa Tuhan do dana dinasida sada boru sada bawa anak si nomor 5 dang marhasohotat dope amang inang asabuan hamu ditang yang mu seluhuk nama hamu terlumuhi ma dirajani hula-hula nami amat teraja asa hatop dapotar rok kapon yang ginamion jala punguma sude pinopar ni daon denangon anak opat parumai tolu boru sada hela sada pahopusian anak bawa 2 boru opat pahopusian boru bawa sada boru sada punguma sude pinopar ni denangon anak opat parumai tolu pahopusian anak 2 bawa boru opat pahopusian boru sada jadi punguma sude pinopar ni denangon 17 halak jala tutup usia ma denangon 72 tahun jadi amang raja inang sori pada ditiki ngolu ni denangon atik boha adong utang do singir di denangon redero hamiak kageleng na mabayar dot majalo moliate ma amang inang songoni ma acara nama jaha rak singkat hidup ni omak nami jadi tasatalanjut acara tak asa dilihat hame jo dainang naholang yamon baik damang ma gondang lihat di hame
ulate di hamu pande nami nuang pe siak kami bona suhud siburian huliak kami mempertikonon tu amang moro nami do tu moro nami Dia tema di Tuhan tak. Dohot di kita, di hamu hula-hula namin sa loob na nakong ulang bisa. Umuwi do kita. Lau patupaho panotoro. Tupar tuan di ng bawang. Natapadu-padu. Tunga-tunga ni bungat taon. Daktar baik itu sumahiw. Pikirat ka. Madat itu matangis. Alam marsirang mahida. Siya na taho. Alay ko tamu mahatan di situ itu. Na parduli. Tano-tano na tubuh di bonan ni pinasa. Beda toso komuna do gagetano. Alay mo lohosay mula may tunak punasa. Jadi ope pas marohamu. Siya kami perkedengamu. Nang muha memang diso. Ingo maha na tersurati. Dan jadi hamu bolsoan iban na porsuri. Tutuhan dia duhon na niya sa komni. Ibadah si partogi si tiyo tangami. Ture panogihon na. Cakap mahamu hula-hula nami. Mangiduhot tuhat tandaga sa roh tabig kilemon. Asa di jalo tuhat tayo dilaguna. Ingana kasonangan. Rapot tuhat ta siya roh tutikin na ngayon. Poros mamu hasuton nami. Poros mahami sudi parborwom mo na. Jadi, abu tahabi ko dang nami. gabi amang moro gabi Amang parmusik nami. Daktar bae sulugur rohan nami. Bama jolo gudang na paduro api imay din. mahuamang na sa pargwini bosta ng marlaw bosta. Yang lupa hamuna dia dan toyo kamu dito na. Di pangiduan namin nakaling dito tor namin. Sikot do ben rajay parkibot lasorahan namin. Jadi opera dan namin nang rumah kami. Kamu hula-hula namin alay mo jadi 10 si majujung namin harus kamu maharona. Gabi emang baru gabi. Amang nama ro namin.
Jadi songoni matutu. Omma haroro nami dia borumuna salhukna manang tu songon dia berak kading ka raja nami naboy sopan nami tu hamuna sohutung manarita badan terlumoy mator dimu tuk songoni pe naboy tak terpek kami syakka kami borumuna salhukna las marwan ibadah muna las marwan itodin muna songoni ma sirono nami siapar borumuna moliate Matutu. Jadi perjulu sehali adorak so roha miandong akahula-hula muna manabi-nabi hamu na perjulu sehali donon nami do otik dilas ni roha nami di bek kamu saluhuk na mahamu amang boro nami iboto nami lay nami doho pere nami ipepere nami di pertuau sarimatua ni dayinang natahulongi takas do diberi kami berjumuna maradupun hami saluhukna dina acarata totor suhud dina di patotor hamuna hami hula-hula muna siburian takas do diberi kami di buah kamu do akka sibuano muna tung mapelas rohana ditabani di nama notor hami di bawah kamu tupak nagudang tuhami doho titir jari-jari nami merisihon ringgi situasuara di sialani akamang berudok ibu tokku siang dia ma tujulan nariol sinur pinahamuna gabi na niulamuna tabba bisuk di akapahut punami bolotung adong di akaparsikulang akan nabi dupus nami si tabbama akka bisuk nasihat Tuhan ni bolo tumpe songonon di pertording ta di ulos sadarion las maruhamuna las nang rohatta saluhukna songon hata ni nama tua nama dokon topak ni siabalo ma parasaran nilang-leang hipas mahami nama jalo siak kamuna pamoron nami tuganda nama dihamu nama ngaleang di sialani akamang baru doho na baru do akay botokku akabereku hasian di naroha mo manomba hami hami petong ada batakido si ulo nota roma hami manabi-nabi hamu saluhuna asa dihamu pante nami baik amang mojo godang sabi-sabi asa disabi hami jo saluhuna pargelengon nami
ti songoni memang boro di hamuna bolo songoni pe sabi-sabi nami ang ma di pudian di dainangon dapat mana ni luan jumpang na ni jalahan sabi na uli sabi na lingga di pasar tami ang ma tuhata na pasaut toni terlumubi di hitabo na jutos saluna gabi hu pasar tami to ng boro nami. Tanggal larukung sada do tanggal larukung dua ay marsetusan do las dorohan nami di sidang keperubas nami dah ay si tanggal larukung sada jalo dah jalo piring nih itu dua itu ima jampar muna doakan apuru nami ibu to nami marsetusan kita bang baru oke. Ay, olat di dua do di son, anong pedi pawaru nami akan barungat tubat tong anong. Mulai dia mau perhubas nami, baru nami, bolo tung pesongoni. Santai bilekku, molo taring waktu tanggal larukung sada kani jabar ribu suhu don saluhuk na Ido. manang na. Ido tong, ido sada dul. Di ulon nami suhut na berhula-hula baru. Nuaik pe. Asa bedamang mati na humultiyo binatu panuhatan bedamang magodag si tiyo di kami las padumuma pu hasahatan saluhuk nama hamuna dongat tubuh nami peparan dia pung tatoga raja siburian di somahita aka dongat tubuh upasatan pertikan otu hamuna peparan dia pung tatuan napang tuan nahu tak kami dohita saluhukna raja siburian udur nang boruna doho perena doho ipi perena sonari pe hupasat tamima pertikianon tuhamuna dongat tubunan Gabi ma adalah horas. Jadi songoni ma di kita toga marga seburia perjolo nopetu aka paragelengota. Ala torok to hita di son. Kalau kami dongat tubune son tonggo lek kami pertiket tuhamuna pasat tamima pertiket tuhamuna ima ada dongat tubu naros yen juga ni hutau. Gabi ma adalah horas. Mulai tema di Tuhan, mulai tema nang di kita salutna. Punguan sarma tua. Di son roro kami, amang sut nami, raja ni marga siburian. Ima namar hitehon, nani alak ni tuhatta, ima ina nataha holong yon. Persiteido amang sut nami, roro kami, raja ni dongat tubuh muna, anak totong do kami dohot na turut berduka cita alana sisa de setahun do ita sisa dalas nero do ita amang suhut nami isalani las rohan nami mamerka muna dalam oleh hati manang di Tuhan hipas tamu salut na ridik kamuna dalam kami pe totong madok molate to amat tari bata boy kami hipas setong di bagas nami lau mata faktok kamu na apala di bagas aktikyon molo songot sian au raja ni dongat tubuh muna otik dodohonokku dala au pe atau tongbe dala ngahabe kuado pinasongonon na tuwe-tuwe au mar pagido ma Tuhan muna pinoperni ina na tahawolong yon ang giyak ma di budini inang na tahawolong yon dapat matong dihamusugo akka sada ni roha tugajang nama akka umur muna jala totong do au marpagido at tuamat taribata yakka ari-ari na mangihut barhiti tameng nami akka dongat tubuh muna sigajang umur hamuna ima tutu na inangot atong begajang umurna nga 72 tahun sebenarnya bodo honon
las ni rohan ningon orang kusuman na alay sa bohapi sa tutuya ni orang tuat da kita kan setongdo tetap bemanyaga jeng numurna nita do alay ikonido pangatur ni Tuhan inang nataholong yon kapitu pula tahun pela ima gomos pangidohon marhit tamiak kutu amat karibata asa totok kamu siga jangumur pela totong do mar pangidohon amat karibata asa rapok dia muna sugot tok karina bangi diburian ni inak nataholong yon asa tapakna tadamma trimtahima gogona jala mulutung adong do pe hubigin nak rewek hidup di peparan ni inangon adong do pe nasutubuan denak melohami nyon trok hami akadong tumu na mukir rasa kahit hami rasude berbagi dua tomat karibata asalam toropi ta marga sibudian jadi siang dia ma tok karena mangi mari kami yang nami kami yang tasalukna itangi Tuhan di sahapem ma Tuhamuna akka pasu-pasu jala satu tong ma dile Tuhan di hamuna tuduluk pihamu dapotan ai apa bagan lomak turua kamu dapotan ai nadiyo dalam melutung sungot dia pe amang kono sut nami natu terpekami langsung mengurupi hamuna las maroh hamuna perstangnya ame ta melutung adong pe diulot ta dia kari marsogot asabu ita ben nami udenggas senalau si patuban nami barada pok kamuna hidup boti mado kami dongat tumuna hataon ata tabay songono pataba tabagda panaboli pangalapa boniat panaboli madohatakan pangalapa ang gidul si jalugunting asa dari dan nong di parjambaran tangi songon ni mahura satama jadi gabi matal horas songon Dito hatta. So ninang dito sa luhok na. Mulatin na dito sa luhok na. Na mga letiki na tsara. Naringgan. Diulot ta sa daryon. Siyanggit matutul sa pesaha tu tujuan ni Inongon. Taronot tanon. Totong di bagasan tiurnyari. Totong di bagasan las ni roha muna. Totong di bagasan dos ni roha. Marsiaminamina kamu. Marsi tukol-tukolan. di madudu Yang giat matu hata nama masuk-masuk hamna. Songonipe hata si doon nakku jadi udah nak kita foto. Pangalapan. Jadi di bagasan partikian on pupasahatan mam se tu ise kita dang dubetong tu sompatoro sujotto dahang doli paparando punta rajai opu hapal sompatoros unga hupasahata ma tuang gidoli nami paparando punta panderaja do sumihip mulai ati matutu di hamu haduli nami manang dongatu nami sigurian namang letik itu hami ang gidulimu ima di jojomu di sialan nong di alak tuhatta jumulo inang nataho long yo manang nasongot dia benong akaduli dalan nami pangurupyon nami ima di bertuat ni denang nataho long yon las maruhani badamu las ma nang rohani to matu hamu na dungat tupunan jadi emang nama lo nami ala nang korah pahami mata foton raja di dengan tuh nami pekama musik na obar na laus tutoran nami
Jadi hamu pandai nami buat kamu matuson panapoli imanaking ujung pisau pangalapa Sobatorus Bonia Tondi baru Gotik tanggal larukung tolu tuboru tanggal larukung opat tuboru dos maru hamu nadangi ujung pisau ini kan pangalapa oke pangalapa baru Sobatorus tuhaduli nami rajai peparan dia punta puhapa sahat Sobatorus baru anggiduli nami goting jabarni anggiduli nami goting nadi sibe uhumna saluhuna tu peparan dia punta do pandiraja ala dang adong dang tarida dang roh hadir halaki kan akajua turuta sudi tutu tau dah nungiba sudi jadi baru nami tanggal larukung tolu tanggal larukung tolu paparan dia punta tuan nahu paparan ni tanggal larukung opat paparan ni punta raja siburia selhuna ima paparan ni tuan napang hora samar setu sadu hitakana baru oke. Jadi baba tu son akabere ibebere gudang doh berang kana baru son Adong nak kaning musay otik na hurang pagkoraon hubegi molotung adong lupe. olo Igorao kamu nak kaning boru do bere ibebere dang adong. ayo donya Gabi metal horas. Kamu ibebere. jadi dak kaning anakku si Ramot ala ondo tu ditondim di son di hutaon saha mahurasa homa pasahatton omma donga tubuta di dia anakku hasiakku si Ramot Rigan hatau kamu nak. anak kuasian jabar tu aham alahoro na tupung selilingon jalong ring daun nang dia jadi hurasa tersongoni dua teh edang jalo okku tong dengan anakku lianon ni dan nong audi bendangi jadi songoni ma dihamudu ngatubu nami saluhukna peparan do punta raja siburian siap peparan di tuan napang dohot peparan di tuan dahuk dohok boru nami saluhukna nang bere nami dohok ibere bere nami bolo tumpe songonon di pertordingna digokon nami dina dibuak kamuna dalam muna manuk pagi hami manang manuk koli hami anggiak ma dihita na marungat tubuh na marhula-hula marboru ditupak tuhata ma dos niroha doho dihatoropon nang dicolma bolo tumpe songoniak kadungat tubuh doha kana baruku parjabaran apala diopason siang gia ma pamurnang tudaging saudara tibui si palo maupulu nang si banyak koli holi las maruhani badamuna dong atu nami dok boru nami las rohani tondi muna gabi majalo si botihan Gabi mah adalah horas ulala tu si cucu ni nama tu. jalo dong atu Jalo masih ini. jalo nama tu Gabi mah adalah horas sama nama lo nami. gabi Alang atun din gabi hami be makasi pelegan hami kena berdongat tubuh. Asa sondir ne tua do. Nama lo nami. Asa kina ko na multio binay manang panuhatan. Baik masih ditio baru manang tu hasatan. jadi tahtabi dihamusi matuani borunami amang borunami sinaga bolotung pe perjolo tulang nami hula-hula nami manalu ala nakaning hugora hami hamu ape
dangadong di pertikian. Jadi tulang nami mandali mojo mangelek mahami tuhamu na si maduan ni boru nami amang boru nami sinaga songoni ma si boboti mahami sa bona suto. Jadi di hamuna hula-hula nami manalu ro mahamu saluhu na uduran ni hula-hula nami doho tulang narubok nami rajai aritona. Asara mahita, suang-sunguni ng tulang na robot nami, aritona. Asara pa mahita raja nami, raja tulang. Sunguni ng boru nami, bonani hari nami purba. Asara pa mahita raja nami, raja ni tulang. Paro kamu na asa totomu Pasama marga Manado hita. siapok kamu na baru nami akalumbung Hita aritonang. baik kamu lumbung di barido. Ibabere asara pak kita saw. Jadi di sana baik tamang ma godang panomonomon di raja hula-hula nami.
pasata mi matuhamuna hula-hula nami partikenon tu raja manalu Boleh aja mah kerajaan emang perjolo sehali horas madihamu rajaan emang baru nami. horas matutu Jadi asa ukur hok kami juga ya kamang baru imam Olo. na masuk na terjauh nakan nga sama siat tusak kita non. Perjolo sehali ada orang so tahun so ketani emena merludu perjolo masumar panakasi kami ak kerajaan nami rajaan itulang hate. gabi Kami nak kaning sian hula-hula menalu ngadison. Tulang nami hari tonang. Warja nami esok kamu. Songoni nak kaning nang bonani hari nami purba. Warja nami. Gabi raja nami. Suang soni nak kaning boru nami ima pariban ni na borukon. Wah ngaridik kamu dison. Ngaridik pe amu di sini marpariban. Di penyambutanmu di hami hula-hulamu saluhutna. Tung masalah situ tu dorohan nami mamerek kamu, berek kami hamu sungon na. Bengar-bengar dohamu akabar kelingon nami saluhutna. Tung tadama hamu tutu anak ni raja jala kanau potoroha. Las dorohamu di haroroni hula-hulamu. Jadi sialani piaka raja ni amang beruh di haroro nami. Hatahonon nami majuatong. Songon na ni hutini kana tulangmu nak kaning. Ima emen na ulo merludu. Asang gia matong merludu panggabian merludu maparhorason merludu manang kajang ni umur dihamu saluhutna pinoparni na puru namion naung tapado Ima tutu raja nami. lasungoni mo se udut dihutina tulangmu ima perbue napir asa firma poki bahul-bahul matong pasalongan asa firma todi dihamu saluhutna luju-luju manang dalani ima tutu Nami marga Siburian. olo raja nami Kado hingot nga jolo. Di si marhasohotan berkon. Hamido si jalo upetulang. Di sialani. Ador sa pasado petuhamu. Emen naman ludu. Asa sangon ito ko burjumu. Onna burjuro tuhani aritorang. Molo arong ulang namin tor diluluyo do ami. Torino korondo. Sangon dia do pada dato koratulang. Torino do tuhani. Jadi sialani. Sunari, kupasaha ma emen naman ludu tuamu ngarobe ami sab pinaparnya hari torangi. Boru bere do iba bere pasahaton emen naman ludu tuamu. Sunari kupasaha ma emen naman ludu tuamu asam ludu mariamu hagabeon. Hamoraon hasangapon. ima tutu tulang Lumobi ma di hari sukon. ima tutu Songon hatani tua-tua do honokku. Lumobi nama buah parbepir akan tulangmu asa firma poki baul-baul pasalongan firma todimu na saluda pinapari tokon saya dulu mariamu dalani pasamot ima tutu marga arito pasata mi mo sa itu bunani nami purba na raja nami Mula dodonon nami tuhamu namang buru nami marga manalu alatong do dipasangat pamuhami ima dipatua ni boto namion di dok kamu do hamin na laho patoropon uduramuna mula gudang madohonon nami tuhamuna jadi sonido dia kamang buruh olo raja nami dinaronakin hami adong hutiutian ni naturang muna songon eme na ulo merludu dalan nami dalan nitanyang nami doya kamang buruh ang giap matutu tujuluan nyarion di pinopar ni boto nami nang jumuloon asa merludu madihamu panggabian merludu ima tutu tulang jala song nido tong hata ni perbuepir tong do dalan ni tangyang nami asa song nido namatuai asa firma poki bahul-bahul pasarongan firma to di muna sa luhud na lumubi mabinopar ni boto nami on luju-luju nang dalan ni akapan ima tutu buti masong ni ma hata ni perbuepir naubuwak kami song ni ma malate mamang ada tulang na burjo. Jadi songon mah dihamu abang baru nami ala rohami hula-hulamu dodo rohan nami las pasaha dalan di pasu-pasu ba radimamu bolo hami madok sudi dohamu akan napin pus nitur dinami doho dihamu namar dongat tubuh wis dohamu pasahaton nami songon ulus namar rabu ka raja demang buru gabi hula-hula nami asa terlaksuk di pelaksanaan nama dangi langsung nama urasa oke jadi songonima nama lo nami
Alaneng pasahat dalan ni pasu-pasu mahami, marhite hami akaw hula-hulana ima siyang marga manalu. Asabay damang mazo, musi na ho partusin na lapasa ulos na marapo hami tu parkelingon namin. Ba't damang? Jadi, tahu duti maka amang baru ate. Gabi hula-hula namin. Tupahopu si Macukom masih ada dok rohan namin. O si Majukot. Macukot baru tu Itu soal po pangbuaran. Si Majukot. Di dia. Oh, John. bajo saya jauh si Macukot pangkuaran. Oh lo. Jadi di raku Baru kolo. tu naboru namin ma. Naboru. Naboru ni ibu to ni amang baru kumai dok rohan namin saya ada. Ibu to muna. Ibu to ni naboru ko. Dah, ibu to ni amang borui. Oh, iya. Amin naman do. Ibu to mu. Ah, iya. Berjalur deh. Tang na barunay. Oh, lo tu amu nomor tidur mas ada. Anu se, nalau pasah ulus pasu-pasu tu. Perkelingon nami on, beda mang nahu partusi. Langsung banyak peho, langsung banyak peho. Ada mama kediki hita. Ya, langsung. Ya. Tiga naik. Pelunay. Jadi songonima, alamar dongat tubuh do amang boru nami on. Sadama tu namang ulaw no. Sada. Pahopu siap boru. Ay, sa Pahopu baro. siap boru. Oke. Baru pahopu si anak. Papusan anak. Sonarin na jaloy bapa ma. Sapas. Alar atong bapa maperjulo ng kaning. Lumadiwa bapa. Oke, gabi. Apa sobat? Oke. Gabi. Obat, apa sobat? Iya dong muse. Isot tuh isot. Sada. Dua. Ramami muse rao mangalean ulos tu perkelingon namin. Pagkamang naho partusi. Besar pa. Oke. Oke, marah.
Jadi songonima kerajaan Amang Boru. Ima diarojang. Molo ulo siyak kerajaan Amang Boru. Perhitian dui. Dalata mangido pasu-pasu tutuhani. Anggo nama masu-masu hita sa luhut na tuhatay do. Alay perhitian mahami akka hula-hulamu. Nuaing pe diharoro nami. Kerajaan Amang Boru di napasahat. Ima ulos na marabui. Unang maberek kamu nilai na. Kerajaan Amang Boru. Berek kamu ma dos ni rohanami akka hula-hula muna sa luhut na asa martami ang mahamu akka Amang Boru nami sa luhut na sabuhi uding kasya na mo se lao benon nami pasagar hok kamu akka Amang Boru nami diulang unak ka na dumingat tujulan ni aron songon ima sa ni hata songon hata ni ulus Amang Boru Gabi dihamu hula-hula nami Raja Manal. pasatan ma tutulang nami aritono Malati gumuluronok kuriyang marga Manado. Sunari pek Amang Boru. Ngaro hami Oh, son, betul. tulang muna marga ritonang. Hami pe sesuai tongkorajata na budari toluma ulo siyak kami. Gabi itulah. Jalba habiakan na molo hami mandok tuhamuna sara matuanak. Sada tu anak dison. So, sada. Sara tu baru muna. Tarsagoma di anak sudida. Parsa goma mo di anak sudah di Sudah. Papua. Tarsongan ni ma. Sada di borong ido katulang. Iya. Masuk kamu ibotok kondison. Dohol leku. Tarsagoma mon dihub-hubbu anak do bori do tulang. Ni anak do baru sudah ma paupi. Oke. Ho masih jaloi. Persagoman, ho man jalo na. Oke. Ba Amang Boru ngaden kan? Gabi itulah. Diamu par musik nami. Asabor ataan pasaton ulos tu pargelengon nami. Badamang ma musik na hobar tu si. Sama jelas. Kamu na manang ho apeo kami margaritonang ulos na marabu si gajang rabui asa tu gajang nama kamur muna tujulan naron alay dumobi molo song pangiwaku ikon habis ikoni majo perjolo ikabai amatare batat buhamu asa bolo hubereng pada di cikion toro sopiga hamuson sarupa mahami do tamu do margaritonang jadi bekas cikiop Amang Boru asa nilean debatari ita torobon dumobi mariamu marga siburian Ima itulah. salah siya marone bolo toro pita toro akka ulata toro akka gelekta sialani sa mapasu-pasu nami tuamu sai amatare batama namanggoki pasu-pasu Ima tutu. manalu siburian jadi songoni maraja nami Mula tegurang dihamu. Di dokuk kamu hami bona tulang muna nalau patro penuduranmu. Jadi unang gabi manuan bubu di ruas sita molo sen hami bona tulangmu alai molo di akabere nami do di napabor hakton bahwa merdela dosa kami atong alai ala hami no yang dipatama dipasangap berenami hami ma hula-hula muna siapa na tulang nga. Jadi molo petung hola perbuah pirak Amang Boru. Nabui terbuat kami. Gabi itulah. Patikinon. Las marwan muna dalam itang yang nami doi tuakka lumowi tu pinoper nina. Ima tutulah. Oleh atema. napasangapod daw rajakku dang dia nahurok betu si Donay Rohami. Jadi di hita asari dikit sohon. Jadi Ibu Amang Boru udut tu si
Adong dope neng sidohonom mu tuhami. Adong dosi dohonon nami tuhamuna parajon nami. Gabe raja nemang bor. Dihamuna simadua nami. Gabe ang bor. Hula-hula nami rajai manelu. Aka inang bokku simaduaku. Tulang nami rajai manulang. Bona tulang muna rajai purba. Takas dohu berek kami holong di rohamuna yakka tulang na tulang. Gabe ang bor. Di buah kamudo boras pir. Anggia masongon hata na nedok mitulang. Matutu ang bor. Pirma bokki bahul pasaloma. Pirma topi nami sa luhuna. Luju-lujuma dalannya kapasomau. Matutu ang bor. Las dia kena tulakku do emenolo marludu. Marludu matutu di hami panggabean. Marludu nang hamorau. Matutu. Di tangyang muna. Di bawah kamu dalam di tangyang muna pita-pita muna. Tu amat tanah mertua di bata marhitian ulos. Ima ulos si titir rabu. Asa titir ma di hami habis suhun. Titir nang panopar. Binua muna ulos na gajang. Asa gajang mabarita gabi jag gajang barita horas. Ulos bang gabi. Asa gabi horas mahita na marhula-hula marboru. Si toro indadakana si toro nang rating na. Toro maka hula-hula nami suang song ni hami akka pargelengon muna. Disialani akka amang raja. Hula-hula nami dang tarbain nami. Sungguh dia tuhamuna. Holan na sobasa puluh jari-jari do duk si majujung nami maradupon. Si matua nami rajai manalu akka si matua boru nami akka tulang nami. Bolo tungadong nahurang lubi di pajakon nami marbo habaenom mahamuna sa luhut na parajon nami. Songon ni bojohatan na jepek siyak kami taringot buan-buan muna huti-hutian ni na tulang nami. Alay pastorohan nami tuhamuna parajon nami sa luhut na. Tung di pasahat tamu. Ulos bang gabi ngalas rohan di badan do todi nami. Hami pere rodo tulang mano-pano muna. Aritona. Oh ido. Kaya ang baru asa. Gabi tulang. Adi sido asalas daging nami jonok tu tulang nami. Jadi tuturi hami dok ditiroi. Jadi hami pedi hamu sa luhuna. Parajon nami sa luhuna. Riting mahamu marbaris. Asa rohami manopa-nopa hamuna alaya kana tulang na lagu dohok parajon nami na burju hawangon hatan ina matuan na badokon dan sudah ina pudu nang pesusakot jadi badia dan sudah sobanuhun nami nang pesipatukan nami na hurang susadia di hamu paten nami di naik rumah hami nalau manopa-nopa parajon nami baik damang ma dak si tili-tili dak si tolo-tolo tunggu betul takas ma baik na toho.
songoni pihak katulang do si matua nami dalan nami dalan ni sopa nami dang nama kulit tami balias maanggotois tungido pe naboy dia pala ng pason na tolak gugo nami martang yang masaluhog na hamon na parajon nami ang giyan tuak kajulan na riyon martupur gadong suanon nami songon ni mahatan na jempek dohonon nami songon hatan ni namatua titin na tinopa hudong las di rumah tungoti susadia pe dalan ni sopanong nami tuhat na basa manggohi ang kapaso-pasona. Amen. Jadi mulai hati madihamu rajan yang mangburu nami, mang petutu alusan nami ma songon hata paduhamu amang buru tung masai ulu bigi kami. Tohoma tutuhamu akka rajan yang mangburu nami anak ni raja jala si botor rohat jala pinopar ni namora. Didokok kamu rohamu akka rajan yang mangburu holat tangan marsoba malau mengadupi kami hula-hula muna saluhutna alai totong do dibek kamu mare-mare tangan nami do mardongak kebeng tutut titir do dibek kamu jari-jari nami mardongak kebeng alania karanya memang buru kami betong martami yang ma tua mata perdeng kabasai asa dipudini na buru nami on asa tu gabe nama nani ulan di tangan muna di balian tu sindur na pinahan muna di hulu asa tu tiur-tiur na sudia kapasaria dia kapar tiga-tiga dia kana sekolah asa dapot akapar pinotoan dia kana surapot rokap asa dapot dina suang songoni ma dia kana sumar dana dope asa tibu ma ditongos tuan akada dana lau dongam muna sarima tua jadi sialani akka mangburu asa roho nom masungok katani nama tua asa bagot do namar hal dulu do namar robean ho rasmatok kami hula-hula manama jalo tugadda nama dihamu parkelengon nami jadi ada orang so tersingok tu si amang boru ada orang so di Yelusiamu nabu dari di Tongkoraza adong dora tataringo aido na hudok kotula biar aja nami jadi di habupan de nami takas do sot si matua nami takas do hinda martunguraja buat kamu si jalon buat kamu tulat tombuk buat kamu sobat tutulang aritona dohot dang dope dang oke dang masuk dope buru oke buat kamu ma tulat tombok siane di hamu pada nami oh las buat kamu ay dohot do boru bere ibe bere ni aritona katulang ima daum alamang ida tempat nak kaya ngakaleku sadana itu purba serta bijo amang buruate yang merajai di tongas ni di tonga di bagas ni rajai ang giat tungboy no balga do no tibu tujulan rosi patu panami sibuk buti mahami siak kami pergel longam muna buti ma jadi sesuai nung taulahon dihita sa parok kamu sotik dihamuna parajon nami rajai manalu gabe raja nami nang bro bolo di dong rohanami martongani beges dua asa di somata pasikko ido masuk tutulang gabe raja nami mang bro epak kata yok tanda budari usuku dua butakas alanahu ido hatat raja nami mang bro na budari roha mumadok tapas sayu dia lama ima di somata pasatulang gabe raja nami di sialani ido raja nitulang di rohanami martonga di bahasa ali atakas to di lek kami do di sombanami na olo do perrajon nami gabe otik sosadia na pinatupa beremon las maruhani badan las rohani tondimuna saluhuna kesimatuan nami doh akatulang nami alai walau makatahonon di napasatoniho homa makataho tutulangmo nah elekuma uduk tu siya ka raja na yamang buru ngamar siya tusak ka rahi tadi sih nga biasa bera taida akop ni nakaning na pinasahakmu na biasa do marhamaranggi do hami marburu asa takas gabi persibotuan unang gabi marsisarita gabi raja nabu oleh jole pasahak mo jo nah langsung hata tutulang Berdua nyomon
Mangidatik kimatulang na tulang ng buhay mo huwatak kami tujayabu bolotong pesay di alaman at tulang berpamuya ti maroham. Asam. Jadi urut tu singa pos rohan nami ala sibutu ada doa mo jelas sibutu uhum ngatung baga bidibik kamu tu hami tulang muna imanak kaneng songon uka hobungi. Jadi raja yang boru urut tu si nabi saima songo persit situ na tonggi ba asa tutong bersedia amang boru nami. Gabi raja nang. Wah bapak. Pasahat. Pas situ na tonggi tu parem. Pas itu ada tong gitu. Pasahat, di pasahat. Tulang apa? Ya, gorehamu. Tu udah tuna pucung. Tu raja ida tuna pucuk. Pasahat. Dah tu si Burio. Pasahat langsung. Olo. Baru pasahat mau saya tu siap bulan itu kok menuduk. Pasahat. Tukok menuduk. Pasahat. Oh, lo pai betul. Pasahat. Ada si Burio dulu mak. Jadi pasahat mamuse ala saya ada dua sokah haduli nami nabi biasa tu. Hahaduli si gugui. Pasahat. Hula-hula tu sigugguhi. Si gugui. Aka guarda punta deh. Etong nak kamanelu di sini. Di batiar. Dos marwah mabagi. Olo. Salam ditabay madihamu. Akka digabinin na niula tu sidurnya kana pinahan amang boru. Tu horas namu. Tu gabina nang dihazol maun. Asaronon nami ma. So katanya panipuli siya kami hula-hula muna. Marga manalu. Asa titin na tilopa golang-golang pangarahuk na. Oti susadiyap. Asa bagok na marahal turun ni agatan di robean. Horas mahamu amang boru nami sa luhuk na. Tugadda nama dihamu namang alea. Batutu. Ina marak doro aku. Las dapat tu. Orang monang mak. Las dapat tu raja ima si tiu-tiu nih. Oh, gabi. Jadi ala nung si puli hami pada nami. Gabi. Asa di doa hatan ina batua tinawin nami mual tio binat tu panuhatan. Baik damang mas tio las peruma tu hasahatan. Adama. Bersiap-siap tulang nami berubah. Walau hata nami beriban nami berunadalu lakaning. Jolo sidung ma tulang nami purba. Tuhamu beriban nami berumanalu. Asa dabuan nong nabar beriban nih. Jolo masuk ma tulang nami purba. Wala hatahami matu beriban nami berumanalu. Tulang tak rajai purba do tulang temanulang. Asa sebelum tajalo kodak tasa riti kita so. Asa tatomo-tomo. Ari sopi hami. Raja ni Pamuron. Babit tahamu ma. Gawe jala horas dihamu tulang nami raja purba. Dihamu pati permusin nami. Binalo tulang nami purba. Do tulang nami manulang. Udur sobe do urbonga. Baik damang ma godak panomonomoni.
kupasahat. Amang baru nami sa luhuk na lay nami, doa ka na baru nami. Bisarrohami tulang muna purba. Ima di nasar batuan na baru nami, ubuah kami do. Eme na marludu doho perbuapir. Asanggi atong martangyak kami tamat tadi bata. Ima di emer na marludu agyak matong marludu ba di hang akapangkay betuluan dari on. Batutu. Asa firma poki bahul pasalawan terima dokter di masalu na luju-luju ma akada. Batutu lah. Tusang ni yang baru. Baru bepir na buat kami. Ang giyak meron nama tasod na tua. Asa bau na marhan tuma. Dol na rubian. Horas mawakang purnama na macalo. Hipas mahami akan namada sinubo. Batutu. Pasahat namin matutulang namin manulang. Ala tatong doha mudang lupa di pura ni uputta sa julu-julu tubuhi mula mangalakkan na bere na kemang matulang na. Jadi lasong ni marihamuna raja ni marga siburian. Oh betul. Molo di partidang ni meon hilalan mai termasuk marap pemahaman pertuturat taya teh. Oh lepung. Jadi tuk songoni penwaing di paru nami. Hopar di partuaun ni imai bebere na meon. Di nama boan nama ludu dalam nami martangi yang tua mata debata asang giat maritehite nama ludu di tangi nama mata debata matong dia kabang duan nami asa marhite ulauta di wagasan sadarion ima marhite na prajawon itu hatta di inatta na taholong yon anggia ma basa tu hattai di budian inataon nasa berludu madihamu na panggawian parhorasan lumobi madiakan ang habistaran. Batutu. Suang-suang ni madiak kapasarian na law pati doon ni Tuhan tadi ang muna dipudian ni inataon. Jadi morsoon ham asa gajang sa balgain na tiang ni rumah balgam ma tiang ni sobo. Nung nga gajang umur ni inataon ang giya magumadjang dia ka umur na dia ka datin kon nakanaw poso. Batutu lah. Jadi songon hata ni eme number aha perwepir. Songon ni dokon ni na tua-tua asa pirmain na poki bahul-bahul may dalam ni pasalongan. Piri matod di muna sa lukna di dia pihamu paparan ni pere na mion say julu-julu maka di dalam ni pasalongan. Batutu. Songon ni mahata ni perwepir si pasaton namin mula tayo pasat namin mamusya itu marga purba. Ada orang saudara kami tetor nabi. Ala takas doang buru akan buru di narohami. Ima di ulau sari matua di nampuru namion. Las adong dubah kami. Ima ulas panggabing. Tuhamuna sa luhuk na pinopar ni lain namin mangulahi. Ala niyang buru. Siya dos ni rohatta. Tapol ras bibit anggo dia di gudang na. Along ganto kasih ta masibotoan di si. Asa takasang buru. Dumajalo totor liya no kami. Las bisiman non. Isi mana perjulu la mangihuk masudi. Unang polarebo ganong. Gak betul. Jadi song ni madihaw mang buru nami. Aturuma. Lain nami goto nami ador no pupusami. Disuruhami tulang muna. Ima magbuan ulus na gajang ulus turok rab. Dalam ditangyang namin ito amat tadi bata. Asang dia musa luhuk na pinopar nila na maulahi. Asa gajang na itong dihamu bertagabi gajang berita horas. Asang dia tuturok na hamutulan na riyon di pudian ni namparu namin. Akkalay na basa. Sa kami akatulang yasya dorohan namin akkalay namin. Dang nagabi anong napili di pikiran namin. Ala isong ni madalan ni datang namin tutuhan. Ang giyang matong tunaw amat tadi bata hujaw hami. Asang giyang matangyak kami tamat tadi bata. Di pinapar ni nampuru namin yun. Di akadadanan namin metiyatong yung giyang ipur magudang ijulan na riyon. Molo pa akadamar sikola ang giyang matong tulang manabisu kijulan na pistar. Asa buhay lasro hamut tujulan niya riyon. Molo pa akadarong ni namang ulikarejo. Di paturut tuat tama akaparkarejoan na tama. Terlumobi madi lain nami siap pudani. Naso dapat dapat sirokak di tordina. Ang giat matong dapat sirokak tordina. Rokak gabe rokak horas duluan dari on.
Nasong nilai nami di pinagparnapur namin. Titakas do boto kami adong do penas tu buat lala nas tu basingkoru. Ang giya matamartang yak kami tu matari bata. Asa tu buat anak. Lain nami do iboto nami. Ita matuat tama pertian di boto nami. Ang giya tu buat anak tu babori di pudian ni naporo namin. Nasong ni hamu kalay nami sa luhuna. Asa ipas sa makanaruta. Asa horas to perdaldala dia mo mangomong partiga-tiga. Asa horas sa makatinggal luhuta. Hipas-hipas akalay di pangarap. Amang baru akalay na basa. Molot sa napi ulis na botar pasat kami. Ang kibatotan yang namin tamat tadi bata. Asa tu sadana mo sa undanay unang mardua sa unday pola. Asa dabo dia mo sa unday lota dole mas tutuan. Asa sahata mo tudolok, sahata turuan. Asa jumpang niluwa mo na tarida matawag. Amang baru na ito na basa. Molot sa napi ulis na pasat kami. Las maro di bada doktor di muna. Ang giya maulis makira pon. Dilay namin na sa nabarok duluan na ron. Asa makira matay bata. Di par dongas sa ripeon na. Asa ang giya dapat sa roka to di na roka gabi may roka oras duluan. So may bas batan namin ang guru. Gabi tu lah. Ato sa naman. Ba magundang mula-mula. Asang giya marmula gabi marmula horas duluan na riyon. Di po diyan na baro namin. Asa gabi sa luhuk na akap ador na pupus sa amin. Ba mamang gundang mula-mulay. Maribek ko mang gundang mula-mulay. Ba mamang gundang liati. Asang dia pergabian, dia perhorasan. Bisa luhuk na pinukper nilay namin mangulahi. Ba mamang gundang liati. Las di sini pada pihon nak itu Orang lah. lah Okey. si pada pehon. Roh ya. Ya. Guari humang buru. Tuisi mo sa hasatan na. Babadus maroh dorah baba. Humat perah. Jadi maulah di hita saluhuna peparan yang boro ni hula-hula to. Jadi jong-jong majo baba. Homa pangwaran. Baru Roma atau pama di yan ako ni anggila mi bawa dok boro. Atau pama Roma mo tayo. Aka anakku. Roma muso. Roma musik na partusi. Baik. Jadi song lima di hamu amboro nami.
Ima hadiamu amang berunami ador na pupusabi. Allah tulah. Tu takas do botohami lima mamu amang beruna marhamaranggi. Takas do pe mangulu amu ang berunami pas do pe do na berunami sakangan. Boleh pe salapan darawan. Ho amang beru do akang mo. Las maruhamda. Galu tulah. Tubi masong ni dia mulai nami. Saluh na ador na pupusabi. Molo pe persagoma dihamu akalekku. Molo pe sadao bekkabi. Asa sadatan yang nami tempat tadi bata. Pasatan pas pasunauli akan dari gatu mang borura. Soni pas tenami daerah. Ba mamang musik nau partus. Ya. Jadi song ni mamang terlumu bibliamu amang bernami persauk ni akalai namion. Amang baru na basa ang burna lagu. Sebukkan ni rohanami ang burdilas ni rohanami. Dinaho selalu naman ni roy ulaw ni ang burnamon. Dinamauton ulaw ni ang burnamon. Sa ulaw na pinasaw mo damang. Mula sa dia pe natarpasata sa ulos. Setor rabu tu damang. Las maruhan lekku. Las maruhan berula. Galu tulah. Ba mamang musik no parsi. Jadi song imang buru. Song ni Ya, ba betul. urus na bo terpasatami. Tu salu na hamu amang buru nami. Atong manggia ma diulus na pasatami ang buru. Anggo mangulus itong dimu amat tadi batado. Asa gia majulon daw dia mo ang buru. Dipudian ni nagburu namyon. Asa gia akatul manasar matua. Hamuna sa luhuna, pinukpar nila na maulahi. Ang giyak matong, atong dohon na masukatan dito tua. Ay mahata paspason yang buru. Asa kadyang matong ay dibondar, tiyo ay disumur. Sa luhuna mo, pinukpar niya ang buru namin. Asa sudah mutus kadyang umur. Dala tutakas pastor pinukpar. Asa pitu lugar nyari, 12 kali di bulan. Tubuh madiamu anak nama bertahi. Dok boru si putih jemput. Asa sorry mas batang. Jadi di Hamuna raja nami tulang nami raja ipurba. Doho dina tulang nami seluh takas do hujalohami pudamuna takas do di jalohami tangyang muna doho tulang nami rajai manulang di bawah kamudo Setiap cerita nabi. Setiap itu tulang. Setiap itu raja. Ya muna raja namang murunaan marga siburian. Hopar dak kadidos ni rohatay. Ala tulu do. Siyan hami naman gawan ulos na gajang sa orabu. Angkit matutuk buat sa kadidos ni rohatay. Sa katubo madinita katujuran ni roh nakadalan ng ulungulat tanang baro. gabi tuh Jadi mulu hami mar pangidoan. Hopar kadidos ni rohatay. Persangkoman ma tu anak ni iboto namyon. gabi tuh lah persagoman tuh anak sisa ada jalo di sudida anak Saya persangkoman ma tu boruna. persagoman tuh baru bersiap kamu ibadah Tu pahupuna.
persagoman ma tu puna. Allah. Jadi Oke. di roha tur marare ma. Mangarani may persagoman tu anak persagoman Nami naupat tu si asa pas hatami. Ulos daga jangon, ulos itorok rabuon, ang giat berhite-hite dia kapang duan nami. Dipinopat ni na boru na di pudian na asang giat tung torop ni na sira anak torok nang boru mek damang ma naupat tu si. Jadi soni yang baru ulas lobo terasa tami. Sakulalu tulang muna berbadoh sa tulang nami. Manulak tersoni ma ang baru. tulak kudo boras pir ima boras 1,000 asa tohoma tutuna dedok ni nama tuai asa birma poki bahul pasalongan birma to dinami saluhuna luju-lujuma nang dalan ni pasamotan Matutu las tihut tidak tulak kudo ima eme nolo berludu agia matutu berludu panggabean berludu nang parhorasan pinitan ni ulot ta sadarion ima dinasari matua dainang nahuwalong hami ditangyang muna diwak kamudo totong hami sudi na pinupus ni tondimon hamudo tulang nami perazon nami na mamupus damang las hamudo dama mupus lang penakit ko jalo ulosi lekuda okay. Las diwak kamuna do ulos perhitian nitangyang muna ima ulos sakot ang iya matutu sakot panggabean sakot ng parhorasan las diwak kamuna ulos si torok rampu asa titir matututuan anak kami sa luna titir ng tumotoru pinitan ni ulog ta sa daryon ditangyang mina katulak totong do pagomosom mutulaku tangyang muna ala ulaunon sari matua adong dope pinupus ni tondimi na sumarhasohotan asabuan di tangyangmu sa luhuk na hamu parajon nami dolo tuk songonipe pajakon nami tu hamu na sa luhuk na parajon nami doakan na tulang nami las marohan di badan nami nang las marohan ito di nami sa luhuk na isialania ka tulang adong hubigi hatan di siluban polo pasu-pasuhon siyak kamu tulang nami do holat hatan siluban do tutur maina dur tionang hatan ni lote pasu-pasu na pinasa muna tuhami sa luna bargelong muna takas may apon ni jabu apon nami martongan ni jabu Matutu jadi di son asa bersiap-siap kita di hamuna parajon nami purba nung di pasahat tamuna dohon tulang nami manulang seluhuk na mahamuna akan na tulang namin na burju di sibab muna alalas roha nami hami piatong Roma manop-manop pahamuna tulang nami sa luhuna doho na tulang nami ali adong hiya hubigihatan ni nama tuan na mandoko na katulang doho na tulang dang sako ina purun ng peso sako jadi balia dang sudah sumpanyuhong nami nak pesi jamon ni tangan nami na hurang susadia di hamupan di burmusin nami ala Roma kami manop-manop tulang nami doho na tulang nami baik damang ma godang sobay
pesongon ima tulang doa kena tulang bolutum otik susah dia pe dang namar tuis sami balias mangga tuis dang namar hulit tami idope dabui dipatu pahami apala diumpason tuhamuna tulang nami bartangiang mahamuna asabui ujagar do ubbal gasianon di akka ulota adong di dope di akka dilolon di julan daryo bolutum pesongni dihamuna tulang nami songon hata ni nama tua nama doko titin na tinopa hodong les di rumah oti susah dia pe akka tulang dok na tulang tuhan tanah sama manggohi pasu-pasuna gabi macam di johamu hami hula-hula muna manot terhami idok ne tua ni hutur dak kadek edeng-edeng manot terhami hula-hula muna tutakas bebek kamu mardong akebek alanya temertang yang mahami temat tadi bata dia musa nak kang baru nami nasa sehuton asang dia matok tulan narion gabe mana dula muna di badian sidur papana muna dari hutan asa horas sabwa kabar dalam mangomong bertiga-tiga asa horas satu kamu kari tinggal hutan hipas maafkan dari pangaran tutulah atong don nambet tosok kata dari dua asa bagot nomor hal tu mereka terdebian horas memahami hula-hula muna nama jalo tugadda nama dihau pamuron nam nama di sini tutulah jadi itu dia memang bro ada rasa sositio ala adong do dibuat tami dalam disopan nami dihamu pada nami boru bere ibe bere pasahat tamu matura jai sopak tongdo dibuara boruna bere ibe bere jadi dihamuna tulang nami saluhukna mahamuna tulang nami bolo di perjambaran na kerajaan nabi marsoba hami 10 jari-jari do unduk misi majujung nami idope na boy di partupahami marbohabayenom mahamuna saluhukna perrajon nami sibuk boti hami mau lihat memang bro numa dipinok pernah baru namun saluhukna kenuri tangan na doho di hasil man soni bas baterai jadi di perjabaran sesuai konsep tak tulang bolo di pakatiota sebenarnya martunga di Jawa lenga madu suruhan tak tulang di somma di patu pahami somba ni ada di uhum nami karena tulang doh dia mau tulang nami mau lihat yang bro pasahat jadi songono mah tulang oh lepas rorau topum nang penongati ala manon sikuk ni ulot tulang bertemu ati maroham di tongah-tongah ni ala manon mau pasahat tulang oh lotul Hami huwag kami dong at tubuh nami adong marpiga-piga di son. Dohot boru bere nang ibebere. oh lotul Jadi parsitua natong kini nasida. daul itu Asa tupa baik kamu akan boru nami. oh lotul pas baram tulang gorai tulang mah Jadi parjulu sahalima tu kami na marungat tubuh tu dah hango. dapat tuh tutulang tak dapat tuh gorai tulang Jadi mulai ada mah pres dulu. Pasang apuro memang kami dengan tubuh. Memang jalan pres itu bisa nama perut tak. Jadi songoni pak pas tamu masih tu doa tu nami angin nami perguru. pasahat Pas apa masih tu balik gereja. pasahat Sok songoni nang tuang idul nami para horbo. pasahat tutulang teh katulang tadi sudi Dohot parhor idul nami sigulang batu. gulang batu betulang tadi Jadi songoni mah dia maka boru nami persako matuam boru nami. Pas tahu matu boru nami. boru pasahat Jalan. boru bere ibe bere persakomat Jalan, baru. itu
Adumu matu boru bere dot ibe bere. Pasar mamu nak kita ora. Boru Bere ibe bere. ibe bere. Ang dunia Manado, balik kami kam, Manado, balik kami kam di Manado. Ang dunia Manado. Atong tiar matok tangyang namin terus beratang berura do pasti atonggi. Astonggi na pakilamu kang berura. Jadi song ni dia mo ang permusik nami. Didok na tua tinawe tio tinat pambuhatan. Pamamang kondo tio las padum matu hasahatan. Tiki hupasah tami bertikyo do di hamu bona tulang nam bona nyari nami mangido mangelek kami marsob batu hamuna perjolu mojo ala tinggal lakaningan bariban manelu alai mangiduan nami dia mang boro nami si matuan di boro nami amang boro nami sinaga rak masuk madison iyo romahita. Songon dibuang kami songon siluan nami ima na turut berduka cita di parlau ni pariban namion. Songon na dok na tutu ada titit nana tinova golak pangarona auto susah dia pena pina tu para namion. Saya tuan nama manggohi pas masuna. Tutu Jadi sonar pe nang mengaliap maju hari. gabi pariban gabi. Jadi diamu parmusik nami. Bisok kami nakin ngaperjulu akabariban nami ang mabuat tuan gondang
Dia tuan digondang nak kimai untuk kami. Sonari be tuan digondang ngasa be. Sonari kami nang mangaliat mana yang dibuat Las di sini pasahatan si patu paula di pariban. Tapi asal terhoak atau olok. ale balo sono na tersono parian. Aku suku kusauti. Olok pariban. Bolo ternang aku sili anu muna. Apa? Atau langsung mabulus asal langsung selesai cepat di mana? Oke? Tak pola gurang besi haut. Langsung siap pokamuna perjabaran bariban. Ala tanggoin nabi berdihirang tabulu halak nabar bariban. Dia umpan dinami sambil disiapun. Pita olok pita bariban kemana? Nomor ulok, asal bebek kamu indah itu plastik. Kau jumpa mana par mengaron? Tidak perlu masa kamu indah. Ira gudang liatin dah tulang. Ira. Nggak, baik kau mah pada nami ai. Udah
bariban nami. Ni suha kual tio di pa tu panahatan. Baik masih tio. Iya, Tu pa langsung. Ah, so ni mak napola gurang Tak pecir. pola kita nabar bariban tu teh. Oke. Sesuatu tunggu raja na budari, asal masuk mau coba si macuan di Borona, dola non apa? Ido, pangido na tumon na memang Borona do na Borona mi, baik damang, godang dah bertusi, asal tomo hami. Kupasat kami matuhamuna si matuan di Boronami emang Boronami. tulang nami markasi burian di sor rodo hami si matuan ibu rumu markasi naga nisa samosir naturu berduka cita do hami tulang di parsari matuan ni imana tulang namion syala lima tulang di hamu tulang nami markasi burian di son arong dotar patu pahami songo pangrupi tangan ni hamu tulang nami marga siburian asororon nami ma tulang songo siluk lupan dinda dua dak sudah burung nak sosakko jadi balia dak sudah uhum ni hami si matuan ibu rumu na tepe si benoni tangan nami na susah dia asa citi ma kau lihat ma songo ni pe dia para nami peperan puta to sinaga narong mudapat kami di leser ringon tubuh ni dainang torsoma bay mahatata songo ni mapagidon nami na dua Gaya bisa horas kita dapat dong tu toh itu di pasang poro kami dong tum narong di hutan idola bana ita na sisa anak sisa dapur susongoni matutu di hamurar raja ulah na mereka siburian songoni pe arorona bison lasma rohani ber roto di songoni matu uang ya bison dong tum narong di hutan paro kau tak kabang tak sodo sudah anggida songoni pe aro boru bere reading do sudah anggi
Tusoni peroro nami, suatu manarita padamu. Las maraton di ngira, boleh ate. Gabi majalah horas dihamu. Simatua ni borunami marga sinaga. Doh na borunami. Seelek doh hamu na merhula hiluk tu sompak. Onggo hatamu na ditoro ali papenamu na tung masibalga. Alai las marohanami. Songon hatamido amang boru. Songon hatani na madui. Topak niya balo men na parasaran nilang leang. Hibas mahamu na patupahon. Hibas mahami na majalo. Tugada naman di akan ang boruku. Amang boruku na mga leang. Songon mana obar musik itu sih. Di Kabupaten Nami Asadi Baduka Opar Papa Bu akan berenang Sidaga. Jalan ang baruku masih tiada ni. Alanu ngasih pula sara sekam si badu ni boru. Berbedam ngasih video les baru matu asaram. Dihamuna hubungan saluhuna balotung penang dong lu 10 kita masarikat asa orang kami hamuna saluhuna songoni masih bukti sok kapuna situ sonar pe Ano no ko na yon pasahat mojo tujuh saat turbai mak tu beri nemang di cekangan Opu Peter pasahat jutu Pak Andi atau pek kamu atau pasahat ideologi sada jalo hitada bolot perahu anda tu Pak Andi halo ui no jadi dihita songoni di boru mak halakon calo mak lai mak oke dia mang boru nami di sondo tak kasupunar opo hafal ari spesial o matahong at opo hafal sumihim padiraja puta nagabimia o coba jo ya anak jo lera dapat tu asam kabin dongat tubuh nami lalu tiga tahungan no na bulan nami aritona oke ada pesan sama kau tanda ya di sini
Dia muda tulang nami, si mamora si leben. Bonani hari nami sali masuk mau tulang. Bonani arene alagong. Bona tulang. Ai Dihamu pada nami. Alang ngarobe tulang nami, bona tulang nami, raja si leben. Bona ni hari nami, raja si mamora lang udur. Doho si leben. Baik damang ma, godang panomon-nomon na.
Dala dua hari si Lebanon. Do nomor do ngatu mahami nang do cuma morat eh. Oh, lu tuh. Roma sedahata mahita di jadi Bos makan Romo mahami nak tu. nang boro. Jadi mulate mari hamang boro nami. Marga Ciburian. Ima tarsingot di par sari batuan ni. Nion na boro nami on. Las disima. Dibuan akan tulangmu. Ima eme na ulo marlut. Dohok boras pir. Manupak matong amat tadi bata. Tuhamuna akamang boro nami. Ima Songon tutulak. sidok ni nama tuai merohonon nami tuhamuna. Mesita batu matong parlinggo manisipok ciboro. Di bataro sila tua sudah mahamu akamang boro nami na boro nami di baro. Ima tutu. Firma bongki bahul matong pasalongan. Firma to dimuna akamang boro nami na boro nami. Julu ma dihamuna dalan ni pasamo. Ima tutu. Debani akamang boro. Itong korejat tadi. Sian ham bona tulang. Dulu ma asa tubuh tutu dihamuna do ngolu. Amang boro hamu manamang aturhon na tulbi. Oh, songoni nama tulang. Oh, lamang boro. Unga. Nyor sa bona tulang do na kamang boro. Gabe tulang. Jadi Nyor mangara dia. unang nilai ni ulusok berek kamuna. Pasu-pasu na godang ima. Ape metong tu parsubabuna tua metu awaramuna abing menang dia bengamu. Ima tutu. Amang pergo sinami amang namalo nami. Kalau amang avion ulas nama kami. Tupo parang na boro nami on. Bama kodang na hopartusi. Lanjut nama si Mang Boro. Sindio rohanami saya ada matu na boro nami. Jadi wilayah hamu mapatu pahong. Tu namboro muna. Bapak kudu naingon. Gabi disok ko. Bapak. Idia ina muda. Idia makku. Ido deh. Saya dilupa doh kita siburian ni mo. Jadi berdos nira. Songoni do di Mang Boro nami. Non unang diulson bereng Amang Boro. Las rohani badamu, las rohani todim. Amang perbusin nami. Bama, patar hondo uning-uning kami. Songoni Mang Boro. Tung songoni pe ulus. Alay nakaning. Unga. Alay si mamora nakaning. Unga we. Bonani ari unga. Bonani ari nakisila bani. Unga. Sa lima pado hami. Oh, gabi songoni do. Oh, songoni do. Oh. Ido. Gabi. Las marohani badamu. Las rohani todim. Songo sidok simatue marohonon nami tu hamun akamang boro nami dok na boro nami. Sah masudu sah matubutian. Ngasaha upasatami ulus. Panggawi parhorasa tamu. Leleng mehita mangulu. Sah matu panggawian. Ima tutu. Butihan yang baru. Gabi. Dihamuna berrazon nami bona tulang nami rajai silebet.
Suang song ni bona ni hari nami Rajai Simamora, Rajai Silaban. Di haroromuna ima di parsarima tuaun ni dainang na wolongi hami. Las udur doh akan na tulang nami na tulang na burju. Di huti hamudo kana tulang ima boras pir. Asa songon hata ni nabatui matutu dohonon nami. Asa pir mapoki bahul balu pasalongan. Pir mato dinami saluhu na bona suhud. Lucu-lucu dalam di pasamota. Las dihuntiak kana tulak wa kana burjudo. Menaulo merludu anggia matutu merludu di hami panggabian suang song ni merludu perhorasan. Di sialania kamang las di buah kamudo na tulang ulos na gajang ulos si titir rap anggia matutu pinu di pudian ni dainangon asa tubuan anak matutu titir tubuan anak titir nang dua boru alai na pastor hakun di hamu saluhuk na tulang nami dok tulang nami ala adong dope beremor na sumarha sohotan takas do pasaton nami tuhamuna na tulang nami doho tulang nami buah kamu di tangyang muna ima ele-ele nami doho ima sompa nami di hamuna tulang nami di sialanya katulang di burjuni rohamunay di denggan ni basamunay di pasahat tamu na perpipir dohot emenul merludu di buah kamu ulus na gajang asa gajang matutu barita gabis barita horas di sialannya katulang baga mahmuhu berek kami akan tulang nami dok tulang nami udur barisan muna ala roma hami manok pahamuna tulang nami saluna bona tulang nami bona dari nami dohot na tulang nami alayak kana tulang na burju dohot tulang na lagu adong hatani na matua nampak dokon dang sudah purun nang peso sakut jadi balian dang sudah subanyuhum nami nang pesi zaman di tangan nami na susah dia dihamu pande nami di narumahan manok tulang nami saluna udur nang tulang nami baik damang ma gondang sopai.
Jadi songoni makat raja nami. Oh lang bro. Dihamu bona tulang nami si Leben, bona nari nami si Mamora si Leben. Bulutung pesongoni sombani hum nami, las maruhani badamuna sa runa kana tulaku, terlumo bidu katulaku, dang nama kulit tong hidupin na buhi, tanpa tu pahami, dia apalah dia paso sibuk boti ajak kami, upasat kami tuamu, perrajon nami si Leben. Nakaning akamang boru, holot tangan marsoba di doko kamu tuh hami, bona tulang, bona niari, do akatunat tulang. Tapi huberi kami akamang boru. Dapuluk rohamuna holot tangan marsoba. Nomar bunga-bunga tong tangan nami. Diwek kamu akamang boru, do akana boru. Ni hutur main nadaka-daka berdepungan iwi-iwi. Roham marsoba tuha akatulang muna, domar dongan hebi. Martamyang matok kami to mata di bata. Dihamu akamang boru nami. Tuhipas na hamu. Akamang boru. Na boru. Tupakon ya mata di bata. Gabi matong nanula tangan muda di bali silur na papahanam muda di huta. Tuhipas na mamu. Songonin akapapara muna nang di tano parserakani. Matututulang. Songo sidok situ ang rohonon nami. Akamang boru dok na boru. Topak ni siapa lo main natong parasan niliang-liang. Horas mahami akatulang muna na majalo. Tuhipas na mamu amang boru na. Cukup ya amang boru. Tulakku, dohok na tulakku. Si jalo soba nagu. Pumasahat sila ban. Soba. Tubonan nyari. Rajay si Mamora. Si Mamora si Leben nama? Si Mamora si Leben. Iya. Gabi. Ngadohok na kaboru kan? Mulai di dalam pandai Badapat tulang mak. Ungawe. Jadi hamu amang pergusi nami. Naramani dulu na mahami. Sinaho matong bersiyo di benam matong pemanohatan. Ba masih detoy do padung matong do tuhasahatan. Hula-hula bersiat. Urung Rajai Limpung, Rajai Bagaria. Sisa lima masuk mamu. Akka hula-hula nami. Dinaroma hula-hula nami, hula-hula bersiat. Rajai Manurung, Rajai Limpung, Rajai Bagaria. Baik damang ma godang panomonomonen.
akamang buru di parsari matuon ni iboto namion rohami siya persea hubog kami eme na marludu ang kuhan asik na sadak mado eme na marludu ang kuhan sengaja luan eme na marludu bahasa itu atau ba ludu lapatan nasa ludu ba di hamu parasan ludu ba di hamu pagabian ludu ba nang hai pasan pematang ludu ba nang hamborao asa tubuh itu masuk nabi di si jadi utusi wa kami sini parwepir asa pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma to di bulan salukna pidopar di boto namyon asirat dan lucu-lucu manang dalan di pasalongan utusi akabang boru obar tutoko raja tanda bodari nya pertonu dah kana tulang mo salukna alai ibarat pertikian hori hon di dua tanda hata singoto raja di tanda bodari pertoko raja raja dah kita sonai daroon igoto nabi du tolu naik pasal tunai ulus nagajang ulus herbang ulus sakul ulus dong rabu ulus pagawe itu hamba kapira par absolutna begitu nak begitu no nang be nang ubah hobi persoalan dono nang bu songoni nang tolu ba eido jadi turitikan da songono sarame itu hela nami tu baru nami langsung tuson hela dirajai menurut sakangan sarame itu pahupu nami sadame itu pahupu dia anak ta oh nyoba mekili baru urut namang baru ala upigol hami adong dope pido pari boto nami na sambar sohotan asa makiran sadiudao majo satimo kami tordina sudah sida pasat nami asa tubuh siro kami tordina gabi soni bawa kira-kira mang baru gabi pita molate hamu mahule-hule amang namalo nami asa pasitabulus pagabe itu akan pido pernapur namion taruh kami do uning-uning amni oh ulus to oh pete jo selesai jo perjalanan dulu so saraba homai tu burut tara jadi saraba tu dok tubuh nami sama orang di sono ngah oke pas tayo setu libong Motong mertongani bagas nami ima pasik kopon ari-ari ujung mulunin naporon sialani amang boruh dot tamunan boruh parana masudi rodo hami marga libong suang-suangnya akan mardonga tubuh na adong disok boru bere nami ima narohami marpogun ni alamang muna ima ijologi jago na marsangat na martuon si kongkom na sinon di haroro nami naboruh amang boruh laus hubok kami nison eme na olo marludo na hubuan betul molo na nomor ludu buat ke besame name iya same di jadi na ulo marludu na buat dah bolo nomor ludu ludu hatan di batana madokon hatan di batu na madokon marludu bang gabi marludu parhorasa di hamuna songon nani hutini tulang muna do akan tulang muna suang yang bau muna ima boras pir hatan ni matu na madokon asapir mapoki bal matok pasalongan pir mato di muna luju ma di hamuna di pangomoan suang ni ma kamang berku di hata natong goraja di son huwat kami do ulos tolu ulos on namang baru perhitian do dalam nama martang yang tomat tadi kata betul molo ulos ni badam muna doon kami martang yang asa totong di batama tong namang ulos si partudyo muna sa duhuna apalagi di ibotok ko ito hubigi na sugot riwa hidupi adang novelungon ni raw ang giya mamarhite di ulaw noon sa ito mamariho anak ng buru dahito kuda martangnya koto de bata hape na masa di Portivo de bata do pangaluan ako dong ajolma kono dong mekkel de tangis ako na pasik kopo na mata de bata do da ito kuda jadi sone ma
ison hubak kami ulos serbang ulos si gajang ulos na gajang do ulos setorok rapo ang giyak matong mamasa mata de batasi gajang urham usaluh na pinokparan ni amang Ima tutulah. torok maribur ma pinokparna di hamuna hasuhuton marga sigurian Ima tutulah. gajang ma umur muna saluna hafal ma akan akapacarian di hamuna atau ngasa jupang sono na batua sidohon nami tu hamuna asa nyari ina bulu bay may to pas pardopian asa do masak kamuatongan lungun barita gabi barita horas amat tadewa tama manabayak atau ngasa titin tinopa golang pangaruna tu songoni pe ulos ni pardaging muna na buh pasat kami amat tadewa tama na manggoki pasur sabi songoni ma asian hami margalibong mau lehate pasat kami Pasat tamu matulah. jadi ulos nahu pasat kami sada may tu iboto nami do lain nami Oh, tuh helamu nak jadi asa tong tor dapat roka lekon si samot teguar Oh, melekon tuang kita siana, asap torialak beruni raja yang toralak mak baru sedana hamu memang uturhon namang borku jadi dos musik nami dina pasah ulus nama kami ulus perdagingon ni pergedengon nama sabi kamu mana hopar tu sih pasat tami tu raja bagariak. Mau lihat ma perjolo pasat tami tua pertubuh nami menurung dohot libong. Dinaro kami manopot tamuna dipogoni alaman namarapang namar jualon. Namar sialamay naung marujung ngolu sari matua maape naboru nami na matuaon. Di sialani pangiduan nami di hamuna pinoparni na poruon. Lumubi ma di hamuna sudi na saluhna naung sikop marumah tangga. Lae akay ito molo paborha na tua-tua dang disoberingon nami. Alay dum di pataruan nong naporuon di sibe beringon nami jala bigion nami dos ni rohamunay. Molo nung adong dos ni rohamunay bagak jala uli ido sidok nasitong. Ate like kudo akay botok ko sa luho nate. Oh, so tung arong-arong di hamuna kaparbeda pendapat inapaborha na tua-tua asa dapot sudi ak kapasu-pasu ng pinasahan niya kahula-hula muna. Mulai siyan hula-hula muna tulang muna. Bona niari bona tulang. Tarlumubi mahami ak kahula-hula muna parsiyat. Ate ka ito. Di bere nami arong dope hubigi hami memang siap puda non naso sikop dope ima mapain na buron gabi sari matua. Di sialani di hobere molo na mangulon dang gabi rorokap molo so niluluan. Ate, lului rokapmu. Asa songon si tua-tua si donokku tano sinapang mahatuan ni kopi. Tung malo-malo maho leku martadang. Asa jupang si rokak ni todip. Ate, jadi roha minak kaning akalay ito do akan tulangmu akabawang mabuan eme naolo marludu. Marludu matutu di hamuna panggabian marludu akaparhorasan di pudian ni naporon. Tarlumowi matutuna ibo tinak kana tulang kaya bom nak kaningan oras pir ni si todi pir mapoki bahul-bahul mapasalongan di hamuna pinopar ni naporu kunang sari matuon. Lucu-lucu ma di hamuna akadalan di pangan amotan. Matutu. Jadi amang baru sesuai tu hata tonggorajat dan abudari. Dang siose hata hami amang baru toludo nahui ngotami hata ulos naneng sipasaton nami tuau pinopar ni gabi raja naboru nasari matuaon. Disialani apehan amang boru sadama itu hela nami dok boru nami. Oh, masuk tujulo kamu. Napa dua on amang boru
di pahopu nami. Di pahopu. Sada mai pasado mamai pahopu nami bawa do pahopu. Kamu dulu. Kamu dulu. Kamu nana malo nami. Pataru mahami pasahat ulo sakot nanek pasato nami. Partikionon mula maratuha. Buat kamu akan dihuntihamu do. Akan datulakku seluhurna. Boras pir. Asa pir mainna boki balu-balu pasalongan. Pir matudu. Tordinami seluhurna. Lucu-lucu. Nang dalan ni pasamotan. Matutuang boros. Nas dihunti akasi matuan nami do. Ima eme na ulo marludu. Ang giat may marludu panggabian. Marludu parhorasan. Las dibuak kamu na. Akasi matuan nami sa luhuna, ulo sakot. Asa sakok main na nauli, sakok nang nadinggan. Dohon di bawah kamu na, ulos. Si titir rapu, titir batuan anak kami sa luhuna, titir nang tuwa poro. Las di bawah kamu ulos na gajang. Gajang mabarita gabi, gajang barita horas. Di sialami akaraja. Hami perodo ala dilas di roha nami. Rodo hami manopanopahamu na sa luhung na hula-hula nami. Alay, adong hata ni namatua yahu bigi naman dokon. Dang sudat pudong ng pisosako jadi kaniya. Dang sudat uhum ng pesipatupon nami. Nahurang sosadya. Dihamu pande nami. Nanijaw manugot tinaruh putari. Abang Buru. Abang Buru. Sapa lagi sakot toko sudah korang itu halakon. Sakot to pada bagak-bagak nih. Oke. Oke, kade. Dapat terdapat mah. Sakot to bagak-bagak nih. Oke.
songoni madi hamu si matuan nami saluhuna rajai si matuan nami manurung si matuan nami limbong si matuan nami bagaria bolotuk pesongoni sobani uhum nami dang nama kulit nami asa songondot na nama tu madon nami ni iris mati baho binay tu salian hibas mahamu akabarajaw nami nama jalo suang songoni mahami di nama ngalian batu tu ang buru alusan namin ang buru oh lo raja nami gabi akut ni hora sa mang buru ami pisela suruhan nami di naroh marsoba ang buhat tamu nak se elik tung pesibai no tangan na susai dia namu ape ora tie tangan nami macalo berbunga-bunga be kamu beribe-ribe tangan gok sakot ibe kamu sokori kada bergebel-gebel selas roh nami ang buru angge batu tu dihutur dak-dakain na berdikan ebeng-ebeng dihutur roh bakka keleng nami marsoba sikok tangan nami be kamu gok barsiok kebek alani amang buru sehingga ibe bakkan dan ulumuna sinur mana apa muna pasu-pasonnya mata de bata asal sikat ni buse jalan muna tuarin pangihut udah tu sia amang buru sonari podo nai majo tubuh ibu to nai buru nai minaro nai dah tu ela nai siburian sar kebetulan hela ho anak sekangan do tenang ho paru ban sekangan jibolo ditarak tu anak sekangan ni do gawi ama para sekangan ini gabe ina neng dono kuinang tuho hela do to buru arahon uluhon anggi do eda mido iboto bisaluhutna tu dalan natama dos rohamu alana nak gadong pinggo libege ida kora ka lika tu sura kami namar ha anggi hula-hula muna molo di pertuan tua ninna pada kita koma peitera di pudida do bereno o berengon nami barita dauli barita gabe ilo lapata di ulus nak kami ulus pagabi na masa gabi harus alumna gabe dah aku ulus ibare pino pas tanya ki ulus todi pertanya kamu tu di bata asai dulu sinang todim itu maretong manap dah tinggal baik tikiro pe hamu tu jam ngotor huda unang asing be persobang mudu itu ratu sudah hula-hula dah sarupa baik ni nak unang patado kamu na fokus na mora iko sarupa na mora musuh berek kami jali itu tagang nami sadaro hamu dak helada uluhon angin iko topi maretong digan be kamu tutur be kamu unang arong gabe batak pertutuhan diamu sambil bang kamu pande nami nahom hula-hula nami asal pasiko pamik dah asal tusang kapal poli tuba pasat tua orang sobat dalam mengomong nomor ketiga ipas nak di huta dong sodak di nunga hojala habis skopna nunga sahel pasatai pasu-pasu Tuhan mah asa bertata mamarigi marura jabi-jabi asiran Tuhan horus waktu dibandingin tupohnya mata di batama menjadi sama dan sulu satu botian di tiga ras nunga satu ulan persari batu wawan di botonan bion asiran Tuhan tak leleng kita bangulu satu pagabian cara horas amang nama lo nami tokin naik itulah tokin naik si matu nami adong do di batu pahami di perseri metuau di dainamo oh iyo asasiko pasahat tamu mojo manurung lastoh koruna bere ibe bere libong lastoh koruna boru ibe bere nyoti ta manurung rajai bagariang lastoh libong tusa lastoh tu rajai bagariang boruna bere ibe bere songoni ma disaluhna hula-hula nami na boy di patupahami abala di kikyo gabi yang buru las dapot tur rajai ma mabegi pisan nih oh tidak pada hatan padama di hamsi itu las padomu tu hasatan jadi dihamuna saluhuna ati boha adong dopen sana dua ni tahun tung peso kami salu na sudi nong iso maum nakama kalau sa kami na dua agya ma di parsari meduon ni inataon salu namo pinoparna aka dapotan babagan na lomak
sehat di pangaratto kamu na kaditano parserahani. Do na tinggal di huta pe tong masongoni dapat anak kapacarian gabinan udana sinur papahanan na. Suang songoni mahamuna ka seluk na pinoparni na doon naso tubuan danak angja mali bulan ni inataon tubuan danak tubuan anak tubuan boru songoni ma dot pinoparni na doon naso marhasohotan dobe angja ma di pasu-pasu tuan tibu ma tutu di bulan ni na doon dapok sirokak ni dina. Jadi kami nawoi tarbek kami sana dua lau mengurubiamu di pada tota di hutaon molo hami dang na mangoroi parbinoton nami hami tungi dopen nabui nasa mampu nami di bek kami doh kama matang yang mamu tujulan naron asalam tusada narohan nami dumui madongan nami natinggal na di huton ima pinopar na tutun asabu hami sisira roha sada udaun tujulan naron. Jadi sekami na dua-dua di budian nyarion saya dapat tamu matong kasalu na nauli na dinggan tatarohon ninaton tu baradian persatokinani. Songoni ma sidolon sen na dua-dua ita pedong. Ingat dirangkak doho padik diampun hasuton nami doa kabar hugas asa gadi guspiso nama tuk songoni pe nahuhu basi hami dihamu bon anu juton nam adong nahurang lubi berjulu mahami parhubas minta mak tuhamuna las songonima siapa di tung nahurang udipe jama-jama nami nyon inganan idahangon na idope pangatusan nami dihamu bon anu juton nam martami yang matong hamuna tu amat tadi bata seleboy tuararek kembang ihut naorong arong saur batua lebih uleh sianon naboy batu pon nam tu songoni pehata sian ham sarika ni na tuo doho pade las rohani badan las rohani toti mau dati hata ko hata tabal tu anak leser lebu bima diulau sari metua nyakangon isawon tutu hami songon anak grup lesering kebetulan Pak Laurang budi situangka adong rapok di telepon jauh lain maju ke utusan sakitan na manang nasi tahu mengutun anak lesering manang saudi pertot dingna las marhamate saudi do tutu dihamunan dia suton kebetulan yang polisi dia nabinan namion alai Tuhan mama nama semua sohamuna tujulan neron itu dia ni akangon anggia maju tuh nasi dua anak, nasi dua bor, mau lo tumpe, otik sesedian dong na tarpekan, doro bentuk sirap petong benom muna, asim petong dia muna, mau lo petong tugula tong gima dia muna, si boti mami, pangarato, mengenai si piamunungai, asa di boto hamu, roro siapatam kekiriman, otik sesedian betutuna, tarpek kalaki siapataman, unang manari tamate. Las rohani betul mak. Gaibe majalah horas ada gaibe. Atas nama gereja Bedel Indonesia Lesering rohani. Songonna pasatun turut berduka cita. Sepenenggulangan. Ima dinau merjunggulu sari mai itu toto siatong-atongan keluarga Sibuya. Butuh kami takas dangarong bebaba do oma. Telah berakhir pertandingan. Jadi si rohonon abadagi matuhamu lekku. Dah homa baba, homa pemimpin jakat itu domo. Molo hamatianon pasti mati dudang bedang. Nabergili itu sudah. Jadi molo bereng do umur nina 2 tahun, 72 tahun. Memang itu. Otak ni 70, 20 do umur ni solo. Tak surat gue. Jala hatani debatado. Jadi open wae di namar sirang badeng syed dagingi lumubi mamu kan tininggal honna kan. Tak bae rodo idu. Maras dipikiran. Alai. Hatani dua matokos repet sudi manya itu tinggak kom nasani holsoni roham disari hoddo. Lapatanna
Dan bohi dan menggandakan kekuatan ikut tetap berdua dengan Tuhan. Asa Tuhan menurut dina atau diperbodi nama nonga-nonga di tonga-tonga ni keluarga na tininggal ni na tua-tua nong marusum budo. Jadi utik hata sian hami jalarong do sotik pangurupio siya kami akalaiku dengan ni kurang na las marohaman nong. Jadi utik pihata sian hami Tuhan manabay paso-paso na. Asa songat nga tua ma si tidik masih kau bata di gorong pauna. Tung song lipe yang natupa gorang ma pinaso. Ima tutu. Tahun hata di tebal. Sari matuan di natuatuan. Natur rohawi marhabuk ni roha. Ima sa tonga-tonga ni huriata. Hakai leseri. Ang giyak matutu. Ditangi hot debata tangyang tak. Tuarin tamang ihuto. Dipudian ni natuatuan. Saya totong mak di pasahat pasu-pasu na to hamus saluhuk na pinoparna. Ang giyak matutu di lain iba na sudah para rokap. Ang giyak mari patulu tuhan tarokap studi. Tulan iba tuaring na ihuton. Saya tonga-tonga ni huriat tahakai la sering arong doi patu pahami sa otik. Dalam nabi sona mangurupi hamu hasuhuton. Otik susadia bayaman. Ang giyak matuhat tarotong manabay pasu-pasu na dihamu asu topun. Asa hatapan ni polisian hami dohona masongon na tua-tua. Asa siatar masih malungun tarutung doang kota panuli. Dipudian ni na tua-tua tibu masal pusiang kamu nalungun saya Roma akan nauli. Ima tutu. Boti hami. Kami amanginang marturut berduka cita di parbuhat nido. Haroro nami las marohamuna udang berek kamu anon yan nahubog kami tungod isu sa DP nahubas hatta menot hamu las marohamuna sa itagbat hatta madi hamu pasu-pasu sa di ramoti mahamu manang di dia hamu maringana dia kawrat pangaratuan ng kanadi huta sa di lehom maakabisut di hamu lehom mahagabiun tarlumobi masongod di si camot sa atok mahoy to rapotarokap pasu-pasu Tuhan maho bago ko maho martami ang tutuhani asa itabay sa lu akka narikoti di hamu na tujulan niya rin. Ima tutu. Mau dati di Tuhan mau dati may tasalu na. Horas dito sige. Horas. Sonari pe nungan amak kasuto. Di bisa tikyon roro nungan raja huta na buwan. Eme na maduduk. Sa maduduk maju yang dia makahagabiyon. Maduduk sudi do di pasamautan. Alayon siat au nungan. Ala buwan manungan honok ko na marperi nungan tu tinataon. Dos marohamon. Si honok ko tu hamona. Anong kana masa dito ba? Udah kamu. Unang masih di karang nampak pakai baru morarong udah dito ba? Kano sa utuwa na ahamona. Allah ko do dia arok penyatao. Ini nasi dono kutu muna. Morarong ko dia bukai kompakat jurason sa doha kaga berikat jurason. Unang beka morai mohon kerejo. Mola malapun ko partuwa nungain kasongon bah amal sana amal samonitor lahamsi. Arong sudah lahamsi. Ido ha sa daw ni roha. Ido dos ni roha. Jadi senarik. Sen hami nungain. Jadi terbuka nungain di bagian roha ko nungain. Oh kau tahu? Ada tahu. Jadi sonaria bukan lu ngaruh aku nungan sian aja nuta ba ngapain urus dewa para sebiji jadi si mana dikir jadi si dikir ham mamajalo azar jama Oh persago mamma nama jalo ang gomma alon do sakang ino ondo manu penderian no sudi oh maulat mau benang ina dia kasih dulu mono sama pandohaki molo sadaro hamuna tabbaro las ni roha tabbaro hamorao dus ni roha hamorao hasadan ni roha ilo ko pagran nami siya na ulo nga makatay nungan sa do paroko bata konda nakay nanda namangka isunar ke no pasa ba nungan uruson urusak koton matuan pagi mo sa manggodang Bam na manggodang, arang mangido ang manggodang. Ahiro.
Ulu sedang. Pirmi na pokok balu apa songa. Pirma tu pirma na jauh luar dari keselamatan. Matutu. Panggonggome, pemerintah. Sama pemerintah desa, ro di bagasa tikion, ima nasi sadalu di parporhat ni dainang nawurjuan. Ang giat mah ibana di tangan ni Tuhan jala dia may mana di lebungna di surga asonangani. Suang songoni manang dihamunak kapinokparna tubuh anak, tubuh boru, namar sangap namar tua, dongamu namai saur matu. Suang songoni matongan, dunga sipul akka barada tokta, molotungpe, annongan, borhat tamuna tubona ni pasugi, manaruhut dainang. Jahu badi batama namang aramuti hamuna. Suang songoni nang lau mula pe totong mati artiar. Jadi sian kami pemerintah setempat hola boy mapaitangi yang do. Anggiak maju laut tersedarion akka hata pasu hata gabi hata horas apu hamuna mai martonga di jabu. Songoni mahata siak kami ninnar hak macalang nama hitati. Nama. Bajo mang maju tak gentar. Jadi dihamuna sudik jaluhna. Na dua-dua sarikat Uria tetangga Pade Raja Huta Suang songni grup anak lesiri terlumu bima di babak kadis dengganai hutaon burjunai bagi sinai dinasari matua pedai nang nahu haulongi hamid nadohok dohamu marhabuk ni roha suang songni disarikat nami tunglu jaduh makamang lu jahamu kainang manire-nire hami seluhuk namahamu pangisin di hutaw nahu pandoko ni hami ditang yang muda postorohan nami jalon ni Tuhan may
anggia tungdos rohanami sahat tami tuhutanami desa ailum jalamulak kami tolhas musemulak tuhutaon di sialaniak kamang raja inang sori padah atik boa adok sabona suhut tami doh akabere nami baru nami nahurang lubi marudupuk kamu na dong asahutan nami ido pinatolak nami alay buak kamu mahami di tangyang muna ang giyak tungtab babisuk dihami tubuh parpinotuan nalau pasangapod dong asahutan nami sa lihuna las di buak kamu na do raja hutan nami ulos sakot tu anggikon sakok makna uli sakok nang akan natinggan pinita ni ulot tasarima tua di tikion di sialani akamang raja di sok kami jongjong namar donga tubuh dok namar boru songon hata ni nama tua tangan do botohon ujung nai do cari-cari jumolo do hami marsadabi tuhamuna saluhu raja ati buha adong nahurang lubi di pakuling nami doh di pangalakon nami perjulo mahami tuhamuna saluhuna minta maaf disialakani amang raja adong do di patupahami ima buah-buahan ni dainangon ima lupu-tupu las marohamuna las rohani badamuna tung songol dia pianongan Japar na buhu pasatami tuhamuna salhuna las marohani badamuna las nongroni tondimuna sibuk boti mahami siapa na suhud alayati buha anakon hayang ikon tungoni ma amang inang terlumbuhi mahamu sarikat ni denangon api amang inang luar biasa rupi ngorbanang muna manang bantuan muna tuhami mulai sian nong marujung denangon di paniro di suryak kamateri do di halojong mo amang sudiru la ikarajoy ham jilang tarbalos nami amang inang setua ma jalohamu balos ni terlumoy marihamu aparat pemerintahan tong doha pediliak kamu rohamu amang suday nangon jere bulutung penongai nao mangatas namahon denol mana tahu arong kesalahan di day nangon di jul-julo no wak juli-muluna basian nafsa diri tak mau tuhamu amang inang asal gitul dingganan nung dinangon turian di mana lobono na yung pagtutuba say berhiti-hiti paso-paso muna ima madungan ni hami dilihat tua mga hipaso sikap masuli-uliw dito ba marsugot hami pinamula ni son ba hipas ma pantaputok kamu akka pamili na ison ba ima silunok ko bang sibuk boti mo atong huapuhami manauli huapuhami na dingkat songon hata ni nama tua nama dokon tur ma ina aduh tiu ina loti pasu-pasu na ipesahak muna saluhuk na dong asahutan nami terlumubi raja ni hula-hula nami takas ma atong apon nami bartungan ni jabu songon nima ohu padua haliman saha inna sulu saha tubutian nunga saha be uleon persarimatweo ni dainangon saha mahita saluhukna gabian jala horas-horas asa hupatuluhali napurat tano-tano main naranging marsiranggongan tumpi badat pada udeu tondi taima marsigonggoman jalohamu ma amang raja huta sitiutune tangga gibi hakai katuli itu tayama na dua-dua itu amo raja huta sasak huta grup anak lesiri sarikat pade nunga panggonggomin aking asahat oke hupasah tami matuha mo na dihamu pade parmusik nami along asikom adong hata ni namatua naman dokon tinahumul tua miltiu binaitu hasuhata badamang manggodang si tiu-tiu las padumu ma tu hasahatan
kami partikian tupunguan ina lau patu bagi honete puji-pujian. Punguan namarhabot ni roha. Ison rodo hami punguan ina hakapipe lumban julu. Naturut berduka cita dohami di parmoding ni sada ina ima opu saroha boruon ima boru manalu. Dainangon jok-jok do mangalehon saran tuhami punguan ina. Jadi naturut berduka cita dohami macai kehilangan dohami. Alai martangiang dohami tutu hatta pardinggan basai. Sai di pahudul ma inaon inatan-nata holongyon di surgo hasonangani. Pangiduan nami tu pinoparna hamu saluhutna. Ihutok kamu ma jejak ni dainangon ala dainangon si parminggu do. Molo si parminggu hulala si partangiang do. Molo si partangiang hulala mangulu do partodionna. Jadi sebagai ganti karangan bunga adong dano kuliah kami tuhamu dohot gatini ilu manetek wedeho kami ma edi puji-pujian nami sian hami saluhutna punguan ina. Mulai tema di punguan ina na malungguli kita dohot keluarga asato mahapurusan kolan tutuhan alami marsangka matuhan ka ada itu puji-pujian na tinasahat muna tamulay ma acara muria o cukup inangon marige muria mahina Maridili sa sinong 700 nasa zolmay kumate kung magosin.
musik. Ngodo gagake jala ikodo malaki. Asa sugut bakti kuasa ngapung nih. Marhite-hite guarni dewata ama anak dohotor di parbadia. Amin. Audo haheheon dohot hanguluan minna Tuhan Yesus. Namangulu do ganuk na porsea diau atik pemate ibana. Jaladang mate be ibana rodi saledeng lelena martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang. Naso marmula, naso marujung doho, ay naso olo suda do akataomu, alay lamoru jalalam suda do bohal nami di tanoon, jalahatok do hamilaw salpo siyan hasyanganon. Songoni nang dongan namion na ujinomi tuari naso rasuday, nungasal pusuding oluna di tanoon, jalanung nga ditinggal hon saluhut artana holo buruki. Say paingot mahami taringot tuha susuda ni bohal nami. Asa hubas sa nilaw masot tinganan na pinaradim. Jala asa unang tarsunggot tami moloroho majuhani. Say pahot mahaporsyaw nami tuho. Asa marhiras ni roha hami maninggal honinganan pardangulanan. Ako ni iya puli marohan na marsak isong. Ima akadongan ni nama Mateo, akatodongna, aka ale-alena, rodisude aka nasorhot tibana, asa unang madili na sida ala ni si taunonon. Sa itaiti jalatul gumarohan ni hamiot tuho, asa lambalung rohan nami di inganan na sonang bilabong mo, ala ni anak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Ihamuna sa luhod na keluarga para ni inang ng Jumulo Maro Junggolwon. Jumulo tapasahat mo lihat itutuhata ala sahat diwampason tinggal dumardalan ulaon partuaw ni natuatuaw. Atik pe ado ngaka narudut di pikiranmu, adik pe daksongon na umisakapan ni rohamu nai, anay sa danay kolisi ngotamu, tiudo sa luhuk na di baik Tuhan. Natuari ro siapudan ni inangorap lohat amang puluan, pagwahon jam 3 inangot kemudian manang tertutup diskusi hamilisi dengoro siap budan me madok tanya koninang jo asatir ari maksud posro hamito tiur doi nusahat tanya nakan itu som di pagua dong parhadado adong nama baik sukot derohamuna marhite na sudat dibuat kamuna manang dipotok kamuna korbonaw pinara di munay alay koliat mari Tuhan adong dosika radido danggade sudat nanay doholok ko dihamu keluarga jangan mau terbeban dengan itu semua ay ruhu-ruhu ni haporti biolog dan tidak doholok Udang dohanak berspekulasi. Udang dohutau mungkin nama dok ontu sol atu sol doh lanakan asi tadi si tiopo. Enggak. Molo ido ruduk do pikiranmu terus. Naboharu na itu tuh naboharu na gabe kurang semangat tak. Nariko noai tadok mulai hati tu Tuhami.
tiura rio genggedo daw para datoni anggo aka odingi na bangi day pelengkap jalan rikot naik dohoron nabi di naik tatutut batangon sosokoran nabi sama pangulani huria kami naik jom sama disesudi peparang da tua-tuan pasangan nabi hatai de batali kamu ima hanguluhok kamu na imana tersurat itu Yohanes ayat ko odol asirohaku na bolon molo hubegi di parangehon akaya nakokku hasit tongani odol asirohaku na bolon molo hubegi di parangehon akaya nakokku hasit tongani hanguluhok kamu mah akahata na uli hata na ringgan ng hata hindi bata na pinasahat ni keluarga akan namar polopiroha tuhamu mulai marujung mulu inangon sahat tunuay lausup ima di pasal men 177 ida madenggan na jana sonang nay molo pumusa udulan akka namar haha marang ito rin majuti upami lagi parbaga di bataro pasu-pasu hawaruan dinasida molo pumusa udulan mardami solang ubaw pumanakan itu tulu Yohanes si odola si rohaku na pulon molo diulaho na kaya nakokku hasit tongan hati goran holong dohong hatay ni bata nasahat dinasida nasahat Tuhan nanay dohonokku dong las marohamuna ibas mahamu peparan nina tua-tua mardami-dami sadaro hamuna jadi ditugu nama saido hamuna di parmodin nina tua-tua asalam marsi hohot makabosi Tuhani asalam pasolohot diri itu Tuhani itugu nama saido mula dong akan nama sa di ngulu yang mabayin ka madaw siya Tuhan mapaini bado lamanat dari ngulun babuan na sumo darula manangaha ang boso mardongat tom Tuhani nagudang ko anggoy nangon ngadapok bonus be ngalogi 70 tahun umur sa sitong adalong besiya bunga ni sondang be ay ngadapota bonus ibana 2 tahun nama si 4 tahun martangiak kamu tu Tuhani hangolohok kamu mahatanay jada ima mangarabut para saurang muna tujuan narion songoni piaka nama saya lai begion ni natorok doa akka nagumaliak kuda nape songoni ba sada rohana sida marnami dami do nasida ima sidohonon dah kana torok Tuhan muna alani diamang di songon anak-anak tetap berpegang kepada Tuhan orang yang berpegang kepada Tuhan akan selalu dilindungi Tuhan dan ditambahkan Tuhan berkat-berkat melimpah. Marsogot borhat tamuna iramoti Tuhan ma. Tiurma pardalanan muna. Barida holong di keluarga ng dibona pasogit. Marhiti akaw laon nanay patupa muna dope marsogot dibona ni pasogit. Amin. Martanya kita. Tuhan manang nasongod dia pe pardalanan ni gulo namion ikon sidok mole ate do kami tuho edang ado nanggosada namasa di gulo namion na sosial pamotuan doho si izin mo alay molo si patahwa do pihani akan narundut yang tolap saut akan nahusaka pihani hopar tusakap doho lo manirohan ami ditugu mahami lamanada bahwa hodo na mangatur sa luhut na lamar si hohot jala marsigadtung mahami tuho asi maroham Tuhan di keluarga o parang ni inang namin ang jumolo marujung ngulwon asa tujuluan nyarion di pudian ni ngulo ni natua-tua na sidaon Nagtarida parsaran na sinigdan ni rahutan ni holong dami dohot hatami. Ram na sida Tuhan masih julu-juluhanan mangulahon na dinggan. Marhitima
lam gada akan nauli na rin gajaron na sida siya ko tujuluan niya riyon. Lehod din na sida, akadalam ni ngulo Tuhan, pasu-pasu akaulaw na sida, asa marhide na di pasu-pasu horagam ni ulaw na sida, gadalas ni roha doho pamujion na sida marado poko. Sudi paparan ni ina namion, ramoti ma, pasu-pasu ma, patongan matua kajamparan na lomak na siya koi. Adong dope anak ni inang namion na somarhaso hotan, say patongon ma si rokkap nito dina nasa hapor siya lohot tabi dongan na saha tu saur matua titikki na binuhul mo di ibana marsogo Tuhan buwan na sida do bakki ni ina namion tubo na pasogi di dulok sanggol ramoti na sida di pardalanan padawa kamara ipas saha tu dulok sanggol ipas mulak tutonga-tonga ni bagas naon. Pinuji maho Tuhan saha diho mangulo namin. Jala sesa madusa namin nagudangi. Marhiti Jesus martangina kami. Amen. Mari dihita. Mari dihita sa nomor 5, 757. Disurgo haso nangani inganan na dumingan. Tusina yung laong liaw asarap lo desa. Lawan dapat to suruh. Diramoti Tuhan di bata maho, lahoruar doho lau bongot. Ola nion rodi sa liling ni liling. Amin. Itutup mak, mari dihita. Mari dihita sa nomor 735. Lu asau asala Yesusku tunada. Asal